إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا معاشر الحاضرين وزمرة المؤمنين رحمكم الله, marilah senantiasa kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan segala sesuatu yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, begitu juga meninggalkan hal-hal yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita nantinya termasuk di antara hamba-hamba Allah yang mendapatkan kenikmatan abadi di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, ada sebuah ungkapan yang disampaikan oleh mereka para ulama, yang mana mereka katakan bahwasanya bulan Rajab keutamaannya berada pada 10 hari pertama. Kemudian bulan Sya'ban keutamaannya berada pada 10 hari yang kedua. Karena di dalamnya ada namanya malam nisfu Sya'ban. Sedangkan bulan Ramadan keutamaannya berada di 10 hari yang ketiga, yang mana kita dapat dari hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam keutamaan, anjuran dan motivasi dorongan agar kita menghidupkan terlebih di 10 hari terakhir dari bulan Ramadan. Bahkan kita diminta untuk mencari malam Lailatul Qadar yang biasanya juga berada pada 10 hari yang terakhir di bulan Ramadan. Dan di sini ikhwani rahimakumullah, dalam salah satu kitab yang bernama Tuhfatul Ikhwan disebutkan oleh salah seorang ulama yang bernama Atha bin Yasar, yang mana beliau katakan tidak ada satu malam yang lebih utama, yang lebih agung setelah malam Lailatul Qadar seperti malam nisfu Sya'ban, yang mana kita sekarang berada di bulan Sya'ban, yang ini adalah salah satu gerbang terakhir kita menuju ke bulan Ramadan, yang mana kita juga mengetahui dari apa-apa yang disampaikan oleh mereka para ustaz, para dai, di antaranya tentang keutamaan-keutamaan yang ada di bulan Sya'ban ini tadi. Dan di sini ikhwan rahimakumullah, ada suatu hadis yang bersumber dari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, yang mana Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, "Inna Allah azza wa jalla yanzilu lailatan nisfi min Sya'ban ila as-sama'i dunya fayaghfir li aktsar min adadi ghanami kalab."
Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi. Dalam hadis ini dikatakan oleh Sayyidatina Aisyah yang meriwayatkan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Allah Subhanahu wa taala turun ke langit bumi. Yang mana ketika kita mendapati hadis-hadis yang seperti ini tadi, Allah turun ke langit, Allah turun ke langit bumi ini tadi, maka kita perlu tahu yang dimaksud di sini adalah rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Atau juga menurut para ulama di sini adalah mereka para malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk turun ke bumi. Sebagaimana juga ada beberapa hadis-hadis juga yang mengatakan inna lillahi malaikah sayyaratan 'alal ard yatafaqqaduna majalis dzikr majalis al-'ilm dan sebagainya. Atau kama qala alaihi salatu wassalam. Yang mana Allah ini memiliki malaikat-malaikat yang tugasnya adalah berkeliling di muka bumi untuk mencari mana-mana tempat yang di situ ada kebaikan, seperti berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, menuntut ilmu dan lain sebagainya ini tadi. Dan di hadis ini dikatakan oleh Sayyidatina Aisyah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala turun ke langit bumi pada malam nisfu Sya'ban. Fayaghfir li aktsar min 'adadi ghanami kalab. Yang mana di sini kalab artinya adalah salah satu kabilah yang ada di masa itu tadi yang memiliki gembala yang sangat amat banyak sehingga sering dijadikan sebagai permisalan. Sehingga di sini dikatakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis tersebut, maka di malam itu Allah Subhanahu wa taala mengampuni siapa-siapa saja di antara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan lebih banyak dari jumlah kambing yang dimiliki oleh Bani Kalab ketika itu tadi. Selain itu ikhwan rahimakumullah, ada suatu hadis juga yang diriwayatkan oleh Ibnu Hibban dalam sahihnya dari sahabat Sayyidina Mu'adz bin Jabal, yang mana Rasul sallallahu alaihi wasallam berkata, "Yadh'u Allahu ila khalqihi fi lailatin nisfi min Sya'ban fayaghfir li jami'i khalqihi illa musyrikin wa musyahin." Yang mana dalam hadis ini dikatakan Allah Subhanahu wa taala menengok makhluknya di malam nisfu Sya'ban ini tadi, memberi perhatian khusus kepada setiap makhluknya ini tadi, dan Allah mengampuni mereka semua kecuali mereka ini tadi yang syirik atau mereka ini tadi yang saling memusuhi. Sehingga di sini ikhwan rahimakumullah kita dapat simpulkan bahwasanya malam ini adalah malam yang penuh dengan berkah. Bahkan juga Allah Subhanahu wa taala mengampuni siapa saja yang memohon kepada Allah Subhanahu wa taala ampunan, sehingga janganlah sampai di antara kita melewatkan malam nisfu Sya'ban itu tadi. Kemudian ikhwan rahimakumullah, di antara keutamaan dan keagungan yang juga dikatakan oleh mereka para ulama, termasuk juga apa yang telah ditulis oleh Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Khatib Asy-Syarbini dalam kitab Sirajul Munir, yang mana beliau katakan juga di dalam surat Ad-Dukhan ketika Allah Subhanahu wa taala katakan, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim." Yang mana di sini yang dimaksud dengan Lailah Mubarakah ini adalah malam nisfu Sya'ban, yang sebagai petanda bahwa malam ini adalah malam itu adalah malam yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Betul juga ikhwan rahimakumullah, sebagaimana yang diriwayatkan di dalam beberapa kitab-kitab sejarah dan lain sebagainya, di antara mereka tradisi yang ada di negeri Syam seperti yang dilakukan oleh mereka pada tabi'in, Sayyidina Khalid bin Ma'dan, Ma'ul, Luqman bin Amr dan lain sebagainya ini tadi, mereka memiliki kebiasaan menghidupkan malam nisfu Sya'ban ini tadi dengan berbagai macam kegiatan. Begitu juga apa yang juga dikisahkan dan diriwayatkan mereka ulama-ulama yang ada di negeri Basrah dan tempat-tempat lain, yang mana juga kita semua di sini memiliki salah satu tradisi juga. Ketika malam nisfu Sya'ban ini tadi, kita menghidupkan malam nisfu Sya'ban ini tadi dengan membaca surat Yasin sebanyak 3 kali,
Kemudian kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan permohonan-permohonan yang itu kembalinya kepada kita. Kita berharap dipanjangkan umur, diluaskan rezeki, ditetapkan iman dan lain sebagainya. Kemudian di sini ikhwani rahimakumullah, di malam nisfu Sya'ban ini tadi, ini termasuk di antara malam yang agung. Yang mana dikatakan oleh salah seorang ulama yang bernama Zamakhsyari, beliau katakan malam nisfu Sya'ban ini adalah malam yang Allah Subhanahu wa taala kabulkan untuk Rasul sallallahu alaihi wasallam memberi syafaat sempurna kepada umatnya. Yang mana ketika Rasul memohon di malam 13 Sya'ban, Allah memberikan sepertiga syafaat untuk umatnya. Begitu juga ketika di malam 14 ini tadi, maka Allah menambah sepertiga selanjutnya sehingga jadi 2/3. Dan di malam nisfu Sya'ban ini tadi Rasul sallallahu alaihi wasallam memohon kembali kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah Subhanahu wa taala memberikan syafaat yang sempurna kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga ikhwan rahimakumullah, sebagaimana juga dikatakan dalam suatu hadis, kita kana nisfu Sya'ban faqumu lailaha wa sumu naharaha. Jadi nanti ketika kita memasuki malam nisfu Sya'ban, hendaklah kita hidupkan malam-malam tersebut dengan ibadah. Minimal kita melakukan salat maghrib, isya, subuh secara berjamaah. Bukan berarti dalam salat-salat yang lain ini kita tidak dianjurkan untuk berjamaah, tapi salat berjamaah ini menjadi anjuran bagi kita semua karena pahala yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga anjuran untuk berpuasa di hari 15 dari bulan Sya'ban. Semoga apa yang telah disampaikan menjadi berkah manfaat bagi kita semua. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحاب سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر وما بطن، وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وسيدنا عمر وسيدنا علي وسيدنا عثمان وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا واهب العطيات. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين يا رحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى والمعروف والمنكر واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أجر وأبقى.